Түнхэнэй аймагай Шэнэхээн һургуули-интернадай гурбадахи ангиин һурагша Гомбоев Паша Хоца Намсараевич Намсараев. Үри нүхэбэри. Һээ, орооһониинь эндэ хорхойжо хэбтэхэбши, олзо зөөриин наашалһан уйда үлэ соорхой улаадхашье гүтэл һаа, олзо дээрэ олзо болонги яаха юм. Хооһон ядуу бэгэшүүлдэ худалдажа, хурьганай сэн хүргэхэл байхаб. Бэзэ, гүйжэ ошоод, нүгөөдэнь абажа ерэхэ юм байна. Хаана бэлэйб, ойрохон бэшэ һаал. Ээ, харалаа, ондоо хүн оложо абаашаба гээшэ гү? Үгы даа, урдаһан нэгэшье хүн ерээгүй һаамнай. Али хормойһоо гараһан байгаа гээшэ гүб? Хээ даа, магад ерээдүй жэрхэдэһэмни хүрэнэб. Долоон уулын саагуур ошог саашаа. Хаалагни хаалаг даа. Хайран хаһаг жороо тэргэмни хамхархань гээшэл. Хайрын хангай хара буумни хуухархань гээшэл. Үндэр буурал моримни уурахань гээшэл. Яажа бэрэб. Ээ даа, небэхэрбэшье адли арга тулгамни барагдабал. Абардаг бурхамни абарыш, тодхортой юумэндэ тоглогдобо гээшэлби.